кини куруук тэтэрэн баран сылдьар уонна накрывать кини. Я шакаралалалалала. Уопсайынан мин тапталым бу сибэкки курдук накрывай кини наччугай Ой, привет! Ой, шакаралалалалала. Поехали! Сюда. Хайдахтаах курдук үчүгэй хатыҥнар ол тыалга салыбыраһа туралларый көрөҕүн? Оруобуна бу хатыҥ курдук били эн сороҕор эмиэ салыбыраан халааччыҥ бытта. Ата эдэр дьаҥҥын ата салыбырааччыҥ бытта. Көрөҕүн чычаах бу Хайдахтаах курдук ыраас уу сүүрүк уста ытарыы, оруобуна эн курдук эмиэ кини ыпыраас, көрүҥ итинэн халыйбыт, манан халыйбыт, оруобуна билээн кудэн эмиэ эдэр дьоҥҥун били налево направо хаан халахчын Ото иногда эдэр дьоҥҥун Көр бу ыраас халлаан, күөх хонуу, сибиэһэй салгын барытын эйиэхэ аныыбын хайдаҕый? Уонна мин эйигин хаһан даҕаны куһаҕаннык хаҥырыам уох, харыстыы сылдьыам. Наша, иди. Наша. Көрөм бу чыычаах аҥата, барыта биһиэхэ эрэ ананар. Астык дии. Хайдаҕый? Наша, да? Ага, Наша, иди. Здравствуйте. Здравствуйте. Ээ, почтаҕын Оо, бабушка. Онно куртаах улахан баай почта России. Онно киирэх. Чыычааҕым, күнүм, ыйым, суруһум. Эн кыратык сыыстын да. Ити банаахсын манан барбаат. Манан кэл, манан. Бабушка, көр. Бу суолунан киирэн бара тураҕын, сөп? Уонна ол зеленый диэни көр. Көрөҕүн? Аха. Итинэн салайаҕын уонна почтан саан көрө. Доҕоччуок, эн ый сыһэттиҥэ. Зеленый ыйым буолбатах халлаан күөҕэ. Ханан даҕаны туораабаккын сыыры таҕыстаххына буоллаҕына халлаан диэки бастакы икки этажтаах халлаан күөҕэ улахан баайа диэн. Почта России диэн Да, манан ыт буота баар. Эйигин олох тыртытын тээсэстэр. Кэл. Ийэ баарын өтү дебин. Мин эйигин манан бар деймин. Көр ол зеленый дьиэни көрөҕүн. Халайаҕын поштан собутуулар. Манан бар куоларын. Эн башы иэдэннээх дьахтаргын да. Бу эмээхсини соруйан иннэ ыттарга тырдатыттараары гынаҕын да. Башы наһаа мөлтөхтөргүн кэлэбин. Көрө, мен оны кини көрөм да. Онтон ону манан салайаҕын уонна почтан саам тура манан бар диибин диэн. Мээнэ Да, эн башы этте, ынырык кусаан дьахтар эбиккин. Башы чага баабаҕын. Эссе башы кыкыымыраан этте. Бу элээсини соруйан инньэ ыттарга да биэрээри кынаҕын.